minto iringa oye ere biya masere bobe na na batege ntekemo e point yengo tina kwa na mwa tato burayi bo kurigigwa na nda kibo kuri no je mna chira okono kuri burayi bwa na nda kwa 2027 nkuru ka sa bantu bari tinto meti barongo nga ninchu kwa nenga era uri no so beka tubuka nkwere tanje korigia na ngere ta sekete nchikorigia na ngo ka sekete nchikorigia bono iga karonzo kunyo kuonjo kana nare tobora nie kene karonzo kunyo kuonjo kana nare ntoba iringia kuburia kuburi wa munyoro kunyo kuonjo kana nare na agenderete kunyo kuonjo kana ni mikutano wanda bande gakuru omonto ori yokoru unini yujini kunyo kuonjo kana nare iringa oye bona tate ni baboli ayo karanse tega atura oncho kanana omwamzi ocho karanse tega atanya oncho kanana tanya go jiande mwala tebi nga ya kanyamorore ngabono gochare ochire mwayare chiwiki bere chiarire next week ngo irana ari US kuna gukura more ngana era tagete egenteke bono nekitogo kora ekira next week Jumatano ahagoja gusi abekirwe ngosinga village elder kwa bere mona gribo gusi marago babotuko US World Bank for another 6 months mumago tobeka gaera triga ngonsi be osoroga for 6 months ndatige pareri ya mochengo ndatige pareri etago nya gukura kerase wacheni mchezo my friend kwani yango abageni mwacha korwa atambe gocha gotoa pole karibu sana aiga na obogirango tima ringi ntachira mapema na igure mwakwanire na hata ete gotegerera mbaira nirikire ngana gochakira 1 to Z ntaete kora girari bwageri ga kwanza kurwe ngora yana ya bene gochase familia omwana minto orairaria Hoffman Madam Jacqueline warwa bonsi p Bridget Baliok Branford Brennel wasema na wame tokage na wanarra bana ndaire ko batevinga pole naende pole makwiria yana ya mubosokano abeta ya mubosokano naenda kaba makongo kweli nargo tebia abangwana bonstu karaste garinga lile pasta tebenga ae kogo kwa nga yuta itotoke na monyero yo mona matenga gakia wana minto inche onyege ntonkere ngoboete na makwiria mubosokano yani nyoboete yani amakwiria mubosokano tayari nacha kinyorira asini yake naru gwete kigere naru Nairobi nabwate function igari Eldoret twakore function Eldoret nabwate function yendo Mabay no monto wenda gweta sa mache igoro for about 25 minutes namote yani to kuminyo kitweta ni kuruga to ndo chimoino ikiagara ngetani ndusiga ikiagara tindo chimoelio because amakwirio mubosokano na makwiri gete amabi chiwiki sato chiaera omubunge naro mo sani one sana ontenenerete ekarana ari koenda bokobugane wo bete kuna mama okoro kwa Beatrice Elach omwana oye ko graduate arenge omutienyi oyo saba na first class mwana somete architectural or whatever agar go graduate na first class from the University of Nairobi okoba konya etrebu ya tachitu kutoka se list ya graduation because of clearance in the last December akabeku ya akabere wono ngina kama kumugurire masidi singi ya sana the only son kama te wono ngo tuara genda omwana kare nyomba iga are bintu bya eyomba basane baye bakamwakira butuko nga ninjwe twaborwe taxi ninjwe to ikorwa sito ko sengai otoiki nyomba mwana akasoka saa 6 atate bitu ngina kagenda kababogoli akabaiki nyomba bono akabaiki sobo akatika libabire
liliako ako ikibali bande babere tika super highway aka lose control akarori gosenkarenga one yedike gukumia ere bwe kagakwa bali bande babere bagasoka very very formal. I want you to imagine the pain that the mother are quoted through. Onye koroche ngekim pain tiambaye omwana bwo mwelio mon subati nare o Nairobi lili mbura ya got last year lili atwete nyinge ya got yo go block chinchira mwaka ya kabogolio bakwenda banenge sobo ono mwaka oya kamotebia njiti yangene na bana babire abamura ayotigane nyaruka moche na barabwe bintu mbire baragokora moche no mambiende akabogolio abana babire agacha sobo no mabei agaika narok bugari ntulere wasitima ligari ase amacha gotoka mange epare gochia ngaki ali akoro suswa, that is the word. Agaikaria amacha ali alinga mange ya mugakoyo agateba ngabono tiga egari ya nene na bongu etekerega erodi ne konya etire agachigweta agachotwa na abana bae bonsi babire liria yoroche ngekine kone ngina kaigunga mumbro yo mwa okure agastuka bwata burwere bwa pressure agakwa. The same week ise omokungu baadaye after about a month na bwata burwere bwa sukari agakwa. Yono muswati otiko ire no mwana yomo omonyeruka baiteire mechando mwana uyo yomo na agakora form for last year. Ona kama tengo mwana muna kwa form for last year go etrebia na hadi so taiyo na bamraba myomba iyo tianko ile Mombasa ko ene nko gurire kende tobera na hayo wikemo agaikari bakoyi nyomba chiri kuri ku Airbnb agasoa bakwirugira atakwirugera litikoria kabere bakwirugira egasi ekalupukanga ka ekabasamba omwana uyo akayi 75% ngina akayi 40%. Omwana uyo, I don't need to tell you the story, you know she died. Musibati uyo akatigara weka. To date, RICU. It's been about 5 months. Baba, when you see a miracle, when you see some things you kuminga ama muna elaji ya kombolinga bono nyasai naro bono what life is this? Ekerukwa nyolire mechando. It's only you who understands. Abantu barega bonse bya maitento maitera kigwete ondira yo maite naye biye komanyete. What we can only do is to give you strength through Christ. Togo sabere tobatenga na bana bago nyasaya bakonye bakinebuya baje kubyuka na into kero twachirega toliye nchira tokumukyo mochiyoyo. And that is why today I want to thank Contractors Association. I really want to thank you very very much. Every mwana tokoraire, may God bless you. Ino na abantu ketabaya. Because I know emejana mugwetera. Chibesa nchi yake Kisi County. Tali nchi yake. Nchi yabaya go singaki. Bono, I know what you go through. Because wasema na mame tokake. Yes, njoma ite. Matukaya na achinga poake abantu mono mono nkolenda nabagirango. No nyambono mama ite ngango barenda. Bono gentonke iyo njoma ite. Wasema na mame tokake. Abantu nkolenda mono mono nabagirango. Ekena gundu tengo mugusino murwanerera akokochori. Muntu no kura ngagambo bemore akokochori. Naga kurire ngam bintu byasarekire ngosoro ndamu abwate. Bono chandeka. Chandeka. Naga kurire nkura ebintu ngosare kabire. Ngosoro chire goso munyokiri nyarebe nini. Mwayigwe mondakura mariga ye plastic mwaranga aja andeke tukumbe na ere konde mandi ya mwisho. Lakini mwanga maito soro. Gosema na mame wake. Ama tukaya nje na tenga nchaba antonkorenda na bagira. For now, waminto na kegara moroje project yeri goroga ali primary muna school na ndeko igoru ko baretranda another 15 million bakiri gochie koroba gochigora. Ekenyoreke Riringa Polytechnic, I think abantu mwaro there are few surveyors wako nyagweta kurea ntuwabegeta about 7 million shillings yoko connect stima towards these villages yabantu banyore stima. That is the work. Nyachenge
5 million. Aigaro goro Giringa Polytechnic estima 7 million. Ogecha 5 million. And so many other villages gocha bugirangi mantanyara gwatura. And this is what we are replicating all over. Onye goro jine plastic aetira go Giringa primary Giringa ngaki eskuru na kiarenge na kiire bono iga. Ine gasio soro. And even before that, ayuna nyago korwa bado bakekera nkuoroka abantu bane nko igota bare. Bono nkimoda ga. Erebiya basere bobe. Erebiya basere bobe. Senko igoro monya gwaka siasa chichire edi na social media. Nga o maito soro o na gutacha bogira ngongo. O buo soro che ga go chiesa ga buo soro. Mbare nga banje to soro karangoro kya soko wale wajero. Yes. That is how the ground is. That is the ground. Ekrage koro kwa ground. Kwa ro bako boga go jero ngwa ni ga masikani kabeza. Aina na masikani. Atakeire. Aya. Ngoko renda ne kara ikaranza ni oigo tete sana. Na kiko igota ya mapema iga. Ya morigerie gentonga ka ko igotera buya kabisa nga ingorosi. Aya moja aya karatika. Ngosa liorae. Motike ikire goika. Bona abande batiko ona moire. No yo na moire. No yo na mo ngayare. Oh ria mokobere. Motike agende. Aya genda kwa heri. Kwa heri. Na moire mongere besa yae. Erebiya basere bobe. Erebiya basere bobe. Ikaransa ni na gotebiri. Aya. Good. Aya. Ekende. Iringa oye. Iringa oye. Nkobolinde family abana mbare timaito sino mwana na tebgo re university. Na tebgo mwana ro university. Babere onaro okolire abana bare university. So aye manager ngayale. FCC abana bari bare university bonzi pi nyerete mambiga in full baka for the abakore university area. Hoffman was a very jovial man. Was ever a mento. Hoffman was very jovial. Okokoka na kiromonto. Okoseka na kiromonto. Kako gechigo na kiromo onye ka gechigo gechigwe. Hoffman ero onye gokotende ko manyeta byo mugirango ri Hoffman buya. That is how to behave. Akoko be straight ko gwanja sawa. Otanje ti was ever a mento bage. Yes. So I want to really appreciate you. Mna wote be rich contractor lakini ane mbaye na inwe ewadia ya moyoka mwanjira ne mbaye wadia ya mo njema tena atemere ko batenga tosugume njireye egere go se mwaka no mugasinya miruka mugansinya rakirende ntaite mbatebe nyasaye ga ko igorere njira nyasaye ga ko igorere njira taratara go chie taoni orage koroto ora suti njira geteiga ngora ankyo mbiere binte bito tokona ko bikora lakini aboko chaka ngora onyorenga gwa kori gochio mwerio gosema ba meto gade ado isoma ito takora tike binte bigo chebya ba mogosokano byareta manganande bono we really need to be very careful in the future buna togo chikokora manganayo njere yote ndagukwa na siasa nyingi na iguru mukonya gukwa na siasa ga maita matuka ya bantu mba buru wegento ba gukwana manager kirango tenango kwa nande iringa na kwa na nyachenge na kwa ne tama ikona ba ite bas mwaro che bas na ete ayore bas na nengo chine na kwa na nyakobeka beka mwana tenga muna bono ntaite keburunga muna nateba aka structure to aga chite na karakuto bakorere mangana ali estimate na tebire na manganande alafu na nateba ngamna ngokora UNCP na enda bantu rasema bayigote matuka haya bana siyaza kera batwale likondo baburwe ngana bagukwana ngento keriki achire gage kokera mugwa kachinkobi ogwako tama idinki gwakira lakini tomanyeti tomayiko sinekene tomayiko sino bolimo bintu mbere byachire ogokwana egere mwaka chinkobi omwana siasa ochorire buna nchi nambe ya record ntarikire kote nkina akorire na nekingo chigokora toyigwana naigo lakini matuka speech ya bolire egere ndiki chinkobi ngote nante ebera ngaki maeta bakusibono tugata namo tubo totebe matianya bya president amatuka ya natorigo omonto gakobori onde bwesi ochorire omaeta eno kwana yo tachoriri tubuga tibobe wasema bamendo gaje lakini uri ochorire gentata kile kota ikwanza keliga
Epare na erosiri. Eskuru ye na erosiri. Kenyorogete ninje ngako. Lakini matuka ya gente kinkeri kukwani. Matuka ya bamanyire gento mugwa kere chinkobi. Mwamanyire. Lakini ganya akamotienyi tu akamo. Akamotienyi naende speech naende tie unchuki. Kanya inumorore. Nje ndegali nindoche. Ganyaye. Oma enda bantu bana no etosoro no cho habuswe ngabona okoro gosena ngaki ono tete ndako nje chief whip ya Kenya. Na arure koru na mbe ya monkuragera ande bono iga. Abantu bande amote mwaregete nje nkuragera. Nakyo wonde indi kuragera ase nkuragera nje tuarike naye ba meto gage. Menya are kana ba meto gage. No, tote bani ekene. Erebye gosere bobe. You know, bono igani ni mukuna wanta ingoma etebeka gento getega. Beka ngayuta tenkerusi ekira inje bono nje na ari gete round yeri twaga akirwe. Ayare ka bono yonyo gukwareka. Bono iga nje na ari gete. Yego na wanta yamangana mambi. Ntebi ayabono. Tata ena arure na Nairobi. Na agende Eldoret. Na onchoka na agende Mapei. Na amanyiro gochaga neke barabara onde ebyo nusira abuje kwareka ya ntige aye kona yago erebye bosere bobe nyakorere nyabigena gocha ikoba a contract wakaniru chibesa ochakire komobilize ya soil ground kierami Rio siri nyabigena na ayekolire nyabigena ikoba na ayekolire etago ekona geteri nyamaya ngochakere mochengo ayora sukuta ngochakere ayonde inga karuga amwe ase bito biko chaka ni njuoche kwareka tenga para binte bionji na ene bateye gete kama abana bamento iringa oye ere bijamo sere bobe na ene bateye gete kama e point yengo china kwa mwa tato burayi ebo korigigwa na ene ndakibo kori no je mnachira okono kori burayi bwa ane na ene kwa 2027 nkuru ka sabantu bari tinto meti barongo nga ninchu kwa nenga era uri no soro kwega tubuka nkwere tanje korigia na ene ngereta asegete nji korigia na ene ngocho ka asegete nji korigia bono iga Karonzo kunyo kuonchoka na nari tobora lie kene Karonzo kunyo kuonchoka na nari ntoba iri gyakuburia kubori wa munyoro kunyo kuonchoka na nari na agenderete kunyo kuonchoka na nemekutano wanda abande gakuru omonto oliyo kuruku unini yuchini kunyo kuonchoka na nari iringa oye bona tate ne baboli ayo karanse tega atura onchokanana omwamzi ocho karanse tega atanya kuonchokanana tanya gojiande mwagala tebi ngaya kanyamorore ngabono gochare ochire mwayare chiwiki bere chiairire next week ngoira na US bona gukura more ngana era tagete egendeke bono nakitogo kora ekera next week Jumatano agoja gusi abekirwenga wasinga village elder kwa bere mona gribombo gusi maroko babotuko US World Bank for another 6 months mumago tobeka gaera tiriga ngonsi be soro ga for 6 months ndatige pareri ya mochengo ndatige pareri etago nya gukura kura kerase wacheni yo mchezo my friend omonde gende ko monda akwe banga gose bara bamede bade onya to gukerigia ekwanere njosoro nintagete obo bunge nche osoro nitagete obo onya toro kwekwanira bono nyo kukwanirwa igonoro tell us the truth so that people decide njenda iko biya sana mugusiabe president lakini tingo bani montore less na so kana eri gena nchendi ginayo no dari ke tonyore inche mogo soka onya matia ke mogo soka kago soka atangasa na retagara awocho kana nekira sekenye ngiba osina inche ndo chenzi sina inche ngo charuka lakini ona taiyo kuonchokana njerute ngaki eri entambe eri enkoro
ena moroja ko ne onjo kanana ai ngaro monto na bara chaire onjo kanere Kenya ngima tigamo bugatie onye onjo kanana nkoyo ngano no muhemu sie Jimmy Kenyanya ko tebaga abati Jimmy no ene chia yora chinyolire kwanza karati getia ngano muhemu sie ko ta konde ngajara benko boliare monta konde rio monyere ukuboli ere biya ko sere bobe nje naga jirenda angerigwe ko rumwaru ete ngombu osoro ninchwe ntobange tenjera gete tamakuru moinabu naga nyoire asina achene ko igona nda balienteri na matangaga bono indugabu kigesunte ntamanyeti ko senko mama tugwero oroime ngotigumure eroroime ikihagera omundu rasmeto metalia yo kumutuma agwetuma yentegero ngana asoki na rasivari gaga ikie message tiago tokore yobiti tiago sorry amua so that na sisi tuamue kama amwami wacha kutusumbua wacha tufanye kazi yetu kila mtu amue mahali yako wasema na wame ndo wale amua mkiamua hata sisi tuna support asa yo makena mange lakini kwa ikasa na ikere ngambare kabanje to sorobano tianda na baya keitata ma na bezere go asa yo makena mange aya asa yo makena mange okiagara nkwenda turi ekemira moda ende kemira mogeta ende mama ita se kemira kinga ingo rusetiwe siane na ingo rusiwe siane na ingo rusiwe za ne royo so ntara ikase kemira ekyo abaga nimbare batatu basoire ga ntara baba kwa 1 minute na inu mogoja gukora mwarorire mood abantu bono barosite na nemba arwara moire chingambe ga mogo serigwa gosema ba mendo ga njema ko bateye kene alakiko tinagwa kene ga matosora aro mumwenu bagira ngo tuweza batora aba mwenu igotari wanje goito aya njoma ite naka ite mwana naro yo mo pengine okorire university tomokonya na kumurikira obusikari go chimotware lakini tigara akora school because amabaga yu naro Dolphin Bugari naro aya kugambana na Jackie ante bino ma ite ngobusikari ngo likubore toriyenjera Dolphin Bugari njwa nga yisti vari kare njuga njo okwa na yago kale watumwa aya ekyo mweryo one naro okobolia obujumbe bwa mugirango ngokobolia obujumbe bwa mugirango ga one naro ningo aya nata ite mondo kare timu siekera one naro abono okobolia ai tata ana stingi kwete kwaro de savari entambe sana rero ana stianta inga rero buogere ru proper nki akora bose tabu atibesa tato yo kore county nene gaki tabu atikende owe gaki wachande kire aya mheshimiwa nonya turasama be nabakwanira mbuyamole nande egasiengo ngusana gukwanekera mukubo gakwanire umweshimiwa usoro nero ngete kirwe kengisaransete yekera akwanire njitindi gokwana mangana mange samaria tankuru ku Dolphin Bugari endo mo MCA se county yetu ya Gusii na Nchof manno musani one sana ekera akanyorira kandukire sister senginchendo mugirango mwabo so Jackie pole sana ukogoroka mubeke raba ukonde beke subshooter renda abana ba Hoffman amakwiri na maruru nabangi nabeke nyoro ikombo subatiyo yange mo bateko motiga atambe mweri berera nali moko mosira amakwiri na maruru nero ihule ngo chalenga talibo nkwanege nteke magyoka county secretary ngorara contractors abakolera nima itaba na siasa togo chatwa kwana matanga tuwagenda
chibesa cha Hoffman chiarenge mebuna pending bills tafadhali moyale ndera abana babaye ntwese giyo katokolera ni wana contractors wakifanya kazi yao na baroba kanu pending bills chabo ndoto yesibesa nyingi tinyakoira na Nairobi taribo. Asante sana enongori ane nganchirenge Jackie ya 3000. Mbuya mono sana kurangeri nero ngori lakini otebire 3000 Jackie. Mbuya mono mheshimiwa Marieta Steve Arika omwe msibwe wadi ya Ibeno. Family pole si contractor pole asogo kolega singia mogusiga goteba bintumbi yangora saga byangete korwande chiringi kiri bukomi ase family ngaki moji mwako na rinta yaro ya wa Mbia mana abantu baminto nje former councillor Nyang'au oyo mwabo Hoffman tedo kwa na mangana mangi imbwata chipe erongoria y'abantu batatu abasani oyo minto Hoffman omutangani n'omongi na musigetega ukuriria ni mugendi egasi yakali Nairobi abagusimura mwensi ngote bali nategetekero kibugo imenere kamuranje mutubwate sino emuchaeta bagirango namba ibere omweshimiwa Omingo Magara na chaga na rwero ngoli ya 5000 aba totegerane na rwero ngoli ya 5000 erese simi ngotomera jack dio libo no ese ngenjaro mugirango onyonko mochorete onyonko wa president bosonga otama ta umusabo muradi oru bosonga bano soro ochuguru omabei mwanya gote ese tobagirango siro chikabagirango oyo gatatu oyo omusani bu Hoffman bakorana biashara eno ku Magara ntabo nera 2000 chiresesi mbia mono omwesimiwe nango sebegenda kemu asa abantu babo uri chikura Nairobi ntu abwato mogiranga Amos mwesimiwa omwana oli Amos asa bali babo uri chikura Nairobi noyo mobo bonsi baetu kende mutako Amos mutako nera kino director igana tokonya ne igwato mugose muntu gwacha gusabire gazi na kiore lakini aende muntu tayo chaete bagirango tige mugaki abantu abagacha none. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Hiyo ni ya mheshimiwa William Ruto na mheshimiwa ndiye kwa kiti nche enatomu nomo acting women rep omweshimiwa Evelyn Gendo Nyoteyo igare isko kurigeria bangina ekiganje kiya kigo save ebesa mwaroro mongino yonde na nyomo botende tigabuto 2027 abuto ingo nanga chibesa erongori ya machuma ngayare echemani ya machuma eche omoswati oli chak kokoreterande chibesi aganga inge eitori kombetereri omoswati nare konye ogusiberi Hoffman chianga okorokoridia mura nere bakamwe asanti osoro asore Ruto bwaterera wakonyor echate twakorire naye gasi matena ndi torandangeri tororengi tokori asante. Aya no problem ni gato mwana Evelyn Ogendo oyirorori oyichairman moe chairman nechi besa kwa yagotia chairman tena ga kwanza ile ngakwa. Aya Evelyn Ogendo orurere ngo eribu na inche na tomwa onyana magana ya women rep na tomwa na mheshimiwa Doris Donya na nga 10,000 gocha sama chuma rikoba igo tenena ringo ko ande gose bono bamito bage bona tianda abori na igure ngasiyo ngosanga nyo boko chibote ga bana bamito nonye oyo atori unumo manyete nga manyana ero mugirango bana naende gake bana bamito litoko sabachikura ndokorama abarayi barigeti. It is bad manners. Osema no omondo kugamba musike
donya orure 10,000 na nengo chariko kure project ya mache amaiko ya 20 million shillings. So that is what you want. Aya. No mo chief we paseri baga amarieta nenje Joseph Makabe Nkorokwa etarete kobo mwenge sana na inche mbire ronde gye kogera nasiririe kasi ni ane asenke yeiga oyo uri ko biye exactly munanku biye akere bintu bikogenda wrong igabo kana this is wrong akere bintu bire buyota baga abu yaro bintu bire ine tabia ya Joseph Makabe Moguje oyo kabero mu executive secretary Kenya National Union of Teachers igantene ina iga na inche